Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ncheukeu zie 23 kum 2022 bamai hechu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. North East State Assam Silchar Cachar ge anui Zeme ramme leisi kakteime ramme lunghereu ze bamme hedui naibe ziegene zai hedui lobe ziegene lunghereu ze bamme leine je chuna nale azeu le penme benai nale lunglia kam le nneume ne penai ne tinggeu ramme leine je tinggeu kam gai lu, penui kelo tat ramme leine je du penui kelo lang gai, zai Silchar ge bam ramme leine je du Silchar University Community Hall ge studentme mina hangkai riam ze nguawang gai de lei ze kacheu lei. Acheu ze bam leu du chi Silchar Cachar ge ze hedui lo zai hedui naibe ziegene current electricity du hereu sangbe ziegene hedui benai ketew sak ze chuna riâ changbe chi Silchar University Community Hall ge Zeme leisi nam ramme bam ramme lunghereu ze la lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ changbe Dima Hasao District Haflong Duiring kelompeu mina hangkat ka Silchar Cachar ge pa bambe bam ge chi rescue team ramme wangchi lak ze bambe ziegene pa chuna chi hedui lobe bam zai hedui ze naibe bam ge bam ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai Silchar ge anui Zeme bamme hedui naibe bam ge chaugume chuna riâ changbe lunghereu ze la mei zai chaugume aipaube news pie ze la mei me chi ra hangge peuning Zeme benai pekinapui bambe bam ga hedui ze nai mak ze lamui lei, bam tiaria ze lamui lei, chipau ziegene chaugume chi Silchar Cachar ge lunghereu ze hedui naibe gene lunghereu ze bam leine â aipaube number ge contact tew ra hangge 9401505477 aipaube number ge contact tew lu ze nangnui tat ze penui ta ge du reu gai dau dui lei kacheube ze chitau gai de lei. Zai Assam Silchar ge hemai luke tingruibe gene zai ’mbeuki gene hedui lope ze Silchar kam Silchar City kuiki ze hedui nai dibe ziegene pe gu water level hedui gu level ze feet 10 riâ hang chang de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene pe bam kekie ga rescue team ziemmena ram ze ’nripebe pe bau ramme wangchi lak ze bam du misongga ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Assam Nagaon District ge hemai luke tingruibe gene pe bam gekie ge hedui nai ze lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne hedui henei poine gene pe gu team ramme je ngau lu ze Assam Nagaon District ge pe bam kecham kechambe ramme ge hedui henei tei lu ze pie rua gai de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze tingrui ze hedui naibe ze hechai kaksona tie ze hang dibe ziegene Assam ge pe bam gekie ge ketew sak ne du hereu di ze bam du misongga ze lamui, zai airunne mak ze electric current ramme gabe ziegene du lung hereu ze ketew sak helang ra du tewdau lak ze bam du lamui, zai hedui ramme hedui nai bibe ziegene hedui tew ra hang du lung hereu sang ze lamui lei ze kacheu lei. Zai ’mpuimi gu Nagaland Football Association benai Ladakh Football Association Hero Junior U17 Women National Football Championship kum 2022 benai kum 2023 gu kanthabe ge Nagaland Football Association ne Ladakh Football Association hangge kena kai zai Ladakh Football Association ne Nagaland Football Association hangge kat kai ze Nagaland Football Association ne dui ni de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Olympic Association, NOA me ne Olympic Day Run 3 kanzuabe kum 2022 gu ze ’ncheukeu hezie 25 kum 2022 mai ge Nagaland Indira Gandhi Stadium Kohima gene le kai gu lei ze kacheu lei. Aige chaugume Day Run Olympic kum 2022 gu 3 kanzuabe ge kezau gai gu lei, participate tew gai gu lei me hang â ’ncheukeu hezie 25 kum 2022 mai ge Nagaland Kohima Indira Gandhi Stadium ge tingchuan chat teset hi ge wang gai kam mai ra lei ze kacheu lei. Zai chige chaugume 3 kanzuabe ge participate tew ze i du kezau gai gu lei me leine chi ra hangge, chige entry tew ra hangge zai registration tew ra hangge mâ du fees ze lu mak ku lei. Zai namai ’ncheukeu hezie 23 kum 2022 mai ze entry ze last date de lei kacheube ze rang gai de lei. Zai chige 3 ’nzu ze pak rabe tak 800 meter for veteran women and men, zai 1500 meter open category women and men, zai 800 meter under 16 years, zai 800 meter under 14 years, zai 400 meter under 12 years. Zai Nagaland Olympic Associationme ne sa ze, lak ke ze chang riak teset gene, category mengeu bamme hangge pei gu lei ze kacheu lei. Zai aige chau gume gezau gu lei zai participate tew gai gu lei me leine chi ra hangge video ge nangnui link ngau bamme ze nangnui Google ge zai Chrome browser ge nangnui type tew gai lu ze chige website ge gut dezaine nangnui registration ze tew dui de lei. Zai aige teri kanzube ge participate tew ra hangge registration tew lume leine hangge ncheukeu hezie 24 kum 2022 hegî dezaine nangnui je chitau gaibe reminder ze pei gai gu lei ze kacheu lei. Zai New Ngaulong gene bamsia kelo garimpui tat kapelabe ze, chuna garimpui ze teleu nchi gai dai bei ze lekai dai ze tat dau dai dui de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze bamsia kelo gene Old Ngaulong, Lalong, Nzauna tatpat garimpui ze du pezat ge besuitewme, area leaderme, zai kelome gu kesa kerangme ne tinggeu zai nchuak kai bei ze chuna PWD department lam gene JCB tâtewbe gari ze lang gai bei ze chuna tâ ze tewchu la de lei ze kacheu lei. Aipaube anui Zeme ram ze garimpui ki tew helak ra hangge pezatme gu leader zai pezat ge besuitewme zai kelome gu kesa kerangme ne ning tinggeu ze garimpui ki tew nchi ra hangge ning tinggeu ze gari rehei gai beibe ziegene penui je mesuibe sam pei gai de lei. Sam pei chi gaibe peu Akuang Neume. Anui peloram ge lungme ramme hemai luke tingruibe ziegene garimpui ki ramme tew nsia kam nibe ziegene kelo ge bam ramme lung hereu, hechaiki town tatpat ra hangge, zai airunne mak ze leusi kaketeime ramme, leusi nam ramme penui kaketeibe bam tat dai ra hangge du lung hereu, zai airunne mak ze kelome ramme hechai tew ra hangge, zai hebi gineu ramme lui ra hangge hechai ra tat ra hangge du, pebâm ze mpuiki sia kam dibe ziegene lung hereu bam de lei. Zai anui Ziemram Laisong gene hezaichak, hezaichak gene bamdi kepeilo tungzie hekau kum hangrum tatpat garimpui ki Laisong benai hezaichak kakge garimpui ki ge bridge kahapoine bam ze siadibe ze Laisong constituency gu EM saibe Shri Paudaming Riame benai Hangrum constituency gu MAC Nawa Daime ne penai ne penai gu workerme je ngau lu ze chuna chi bridge poine kahapoine siadibe ze teleu wangkam de lei ze kacheu lei. Zai anui Ziemram peloram ge hemai luke tingruibe gene garimpui ki ze gekie ze tew nsia nibe ziegene anui Ziemram ge chuna riâ changbe garimpui ki ze tat helak daulak ze bambe bam misongga ze lamui rei lei. Zai Mahur gene Nianglo kakum current electricity teitatbe ze Pileikul benai Buljang kakge electric current post ramme kau dibe ziegene chuna riâ changbe Nianglo kakum ge current ga ze lung hereu ze lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nianglo longria ge bamme zai kakum ge bam ramme kelo gu secretary zai mâtaime ramme zai kelo ge besuitewme ramme aipaube current post ze kelo ze teleu dai ze Nianglo longria zai kakum ge electricity ze wang dai ra hangge district ge besuitewme ramme ze mpau gai leine i gu lei kacheube ze chitau gai de lei. Aigene namai ncheukeu hezie 23 kum 2022 bamai chu gu Zeme News mansa loi gai de lei. Nangnui ne pi gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.